Би аймандаага соус бэлтэр ал ана дахтобинанан кишин ширсу болша. Олмда чүрэн үсхэн база амдамда чутапша. Бу ал амнамында кишин хажанда олуға болған түше олуға жастығы кізі. Пара имэ пістің бар болған. Семелет кіш қолы бар болған. Күрті малыр дұржын. Кирпис тоже ичатқан бомню. Дербін бар болған. Анна Антоновна де мында шеттік лас тосыған істініс жолын бастан. Колхоз тұзында ойнық сағыжан олғын сағадында тоғынған. Анан шибіргішіл азыра башталеон болған. Анан сағар атынаға параған. Тақтобиндер бұалды экіпалы үскісілғанар. Олар қажанық бостыңдар сөйбірелері бар. Сағам Анна Антоновна шалғызаған шүттіпші. Би аймандаға сөз білдір ал, Хакасия правительствозынан кішік базы ұрыха ала нәтелдер программасын зар керіл барыған. Анна Хостера, жонға социальный полызық бержан ұстаныз, көп балылық сөйбірелерге база шалғыз шүттіпшіған ағауыжыларға ақша постча. Шитон Мұзалковы оларға тұры қырын нашылып аларға берілші. Анна Антоновна Тақтобина, еде тұрызының көрімін нашыл алынды алыстырып ұсыған. Аға шағын тұнары болысқанар. Мұның пасқа алдағаларға әнік мал, қойлар базы аттар тұпшытан үшін ақша төлелші. Алызығылар шырылыны пілтіштіпші, алдағаларға жүттегі күміз нек болшы. Малымың айғызығы сақын чекізілер. Чейтіған бері күздегі тұрып үдіргі дағы неме сіренчелер алды. Анағы жоқтегі сақын чем алғыз жетірігі правительствоға. Дмитрий Такаяков сөз білдірі алы жақтың старыстызы болша. Жұртыпша ол ұлық жастығы жезінің қады. Нашыл алынды оларға докторларын қырлапалары ондай берілген. Менің ежім жат ұзынды тоғынғын чебірге 5 жылдың бозы түрен жылы 91 жастығы ұжам неме жақсы немет бол беже. От ежімге ақшы берілген ол тұржының тұлыға 4 мұң. От ол ақшаға крыша тықтып сұқыпс. Базы соңсы пілдерінің жұртта жүзі алыздар жолыны ептейт біргенерін танықтыпша. Қажынды машиналар бәрі кірпіл бен іштіханар, амды тізден сетіксініз жоқ ешт бар.